Kardom, ili running tikathar, ini ada pabirta, angton pen. Harakat LAC ang kang aparman dengki mo pamalong akimi ration card kiron pon. Kachukle mathai kawe etum mati kawe dera tuma phanjoi ki awar saiki pipon hello kacho deng donatum ningkang samnai. Sonsi pini ni phai Kreponi mati jonga chiklo surhi ni rain ko rapli adapa porfoloni constituency ke parlo dengki mo pamalong Harakat LAC ang kang lems ke parlo tum anaphan ration card ke long lietum anaphan akimi ration card keron pedopon. Ration card le do puti kapre along mate sorkar along warsai ki pipon along joy ki doji ration card awi pulote sorkar along ki longdon jiason longdon de titi lasi ration card aba kinang sot nai ajo aki joy pen pini ration card ronpon bangso ke ronpon amai along alihia man pen kachetong don haragat MLA dor sing ronghang poloni MSC kang borakiling korkanti MSC raju tiso food and civil supply EM Billy Mohan Khaglari Lapen ongdong ration card holder atom chetong don si me sen pen mai pichun pononglo আমি কাৰ্বি আংলঙত হাওৰাঘাট বিধান সমষ্টি অন্তৰ্গতটো আমি বিনামূলীয়া যি ৰেচন কাৰ্ড বিনামূলীয়া যি চাউল বিতৰণৰ কাৰণে যি ৰেচন কাৰ্ড সেই ৰেচন কাৰ্ড বিতৰণ কৰাৰ আঁচনি আমি আজি ইয়াত চেণ্টাৰ বজাৰ ডেংগি মহাপামত আমি আয়োজিত কৰা সেই কাৰ্যসূচীৰ যোগেদি আমি ইতিমধ্যে বিতৰণ কৰিলোঁ আৰু আমি বহুত আনন্দিত যে কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা আমি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা আমি যিমানখিনি বিচাৰিছিলোঁ সিমানখিনি আমি পাইছোঁ আৰু আমি কিছুমান পৰিয়ালক আৰু দিবলৈ থাকি গৈছে বুলি আমি অনুমান কৰিছোঁ আৰু আমি অসম চৰকাৰৰ পৰা আৰু পুনৰ কিছু পৰিয়ালৰ দিবৰ কাৰণে আমি কিছু আৱণ্টিত বিচাৰিছোঁ সেইখিনিও আমাক দিয়া হ'ব গতিকে যথেষ্ট আমাৰ ৰাইজে লাভান্বিত হ'ব আৰু ৰেচন কাৰ্ড পোৱাৰ লগে লগে অৰুণোদয় পাবলৈ কাৰণে সক্ষম হ'ব ৰেচন কাৰ্ড পোৱাৰ লগে লগে আয়ুষ্মান ভাৰতৰ যোগেদি 5 লাখ টকীয়া বছৰেকীয়া ৰোগৰ আৰোগ্যৰ কাৰণে যি আঁচনি সেই আঁচনিও পাবলৈ সক্ষম হ'ব তাৰোপৰি যিসকল পৰিয়ালে ৰেচন কাৰ্ড পোৱাৰ পাছত তেওঁলোকে ফ্ৰী গেছ কানেকশ্যন সেই আঁচনিও তেওঁলোকে পাবলৈ সক্ষম হ'ব তাৰোপৰি James Hanse ahin pen non kiwangji ni phai kritroxi arni akimi APHL sia song akimi keseng ponji po pathak along kopili MSC constituency APHL sia hin pen condemn pon lapen kadu kawiarat atuma phan anta pherang ke mai pen chuning ripo Kalau kita tahu kritroxi arni alang ni la yen Hanse alang ni ke tam ni kita ni alang ni ke NGO long si kam lem ta alang ni NGO akan campaign di kopti APHL sia akan long ke bandi kan alang ni jam orang saya kita di Constituency kami ini tum ning duglo akan lapon ke ini tum kayang bom ini tum akan la betul ke cicong tu je dan la ke dam sa ini tum kayang bom cicong tu hello ini tum Karbi Anglong orang ke pilihan yang dari tum pelang ni la si kadok awe Karbi Anglong sangkur doan kami ini hit ke jatuluri la kono PS la Constituency committee tuman kami ada kupti Constituency ke make alang ni pandemi di condemn Akhirnya alang ni mikang asai cukup kopmen sih, labang tua saya alang ni kita pun apa pun, ini mungkin ini juga, tapi alang ni pan konten kami. Jadi kupli konten sih alang video tang 46, 47 APS, polling station itu mas kami, ini hin pen, nanti tu pan baca dulu, grabjin pen bas sudah kan, nanti tu pan kepasmi alam tidak ada, ini tu labang tua program, selain hari apa lagi, ini tu dia tu, lapan labang tua di dunia kam sih ini tu mau ada. Athema laki presiden dah non Filipina bang bang nonton tu kan ada tu mereka. Laki aku ni tu kado ya Karbi akhai tu masa ni lepas tu alam nak tu cuma. Jadi ini hin penlake wasi. West Karbi Anglong Business Committee atum tong sekot pen pherang ke mai ing nipon West Karbi Anglong dong kam irrigation IB along mati jonga cheklo ne phai krep clear ni West Karbi Anglong Business Committee atum pen pherang ke mai ing nipon Bangsu pherang ke mai kang ni ponako alam theke non kewang jimati jonga jiklo ni phai kre troxiarni akimi hemprek ke hangasong keseng ponji apathak West Karbi Anglong Business Committee atuma phantami ka chopha lok pale pupena joksi
pherang ke mai ing ni pon bangso hempre ke hanga song kimi ke seng ponjia long West Karbi Anglong Business Committee atum ke ningak long pen chidon dun lo athe bangso kimi hempre ke hanga song ke seng ponji laki Karbi khaya phan kimi senang theklu pusi dongka mukam Chamber of Commerce Chairman Michael Kramsa lapen arisang ho tumpen lamthi peklang dun West Karbi Anglong Business Committee atum kaduka visitami non mati jonga chikloni phaikre troxiani kachitong dun etpo lapen Karbi Anglong arat atokano kitu atum an stame chitong dun nang pupusi West Karbi Anglong Business Committee atum pen tuning report lapen chitong dun et pupusi ning thelu puta lamthi chipaklang po bangso pherang kia mai kang ni ponalong dongka mukam Chamber of Commerce Chairman Michael Kramsa Prem Singh Kramsa Soron Singh Teron Jotson Bay Sonjit Rongpi Godram Bay Gandhiram Inti atum chitong dun si me sen pen pachun po Borthal pen Priyanka Balmiki Karbi Anglong News Fransi nang tumpan media ditumpan kiro pilo ditum pini la bangso dong kamu kamolong West Karbi Anglong da irrigation bilong lam ithini mate lam HP doji pu ditum la business committee ben mate la member kedua business kedua tumpen tum cigum si bangso pini presmit ke pabalo isi alo nampal di ditum pantame Raso alo nampal pada jadi si ditum ta presmit ithini tame rakan ka pacingin ji mate non ki ranji tari ke troxy isi da ka cingrum mai ka cingrum mate khai ka cingrum along ditum tame kacitong ji fansi pini la bangso presmit ke pha athima la da ditum piposi cingrum ji mate piposi ditum citong dun po pola make asam ka peka ve stamila bangso isi tepi alam da ditum isi ining mai khai bangso ining buto ko posi isi handbrake hang asong mate handbrake hang he bangke isi lam bangke lalo militum business committee ben bangke khai farman handbrake farman kapjap asong bona militum tabe business committee ben ke support lo pen militum ta chiparum po la pen tum tabe chira petu dun po pen non ke bangji itum la Pu West district itu an sampai business person ke doan lapen itum la khai ke doan lapen kado kabe khai somlej panbangsi ini tum tame la business ke doan atum pen junurisi chitong le bangsi itum tame junuri itum la non ki bangji 17 ni bake itum tame chitong lun po lapen kado kabe Karbi Anglong ke do ara do an tum same kacitong esi panbangsi itum la West Karbi Anglong la business committee ben same kachuni ri bangke katok benda ning klong pen chitong lun esi panchuni ri lo ning thelo non ki bangji tarik tok si bangke katok kabe Karbi Anglong rat ke doan la pen Karbi Anglong aphan kaching hon ara da to an same chitong lun ko bosi ning hepen lamthe pan si ton ko lo Amri Eliang kangke palo ara phan akimi ration card ke ronamai kedeng Mati jongni phai krepo West Karbi Anglong hamren rongsopi ring bong hom auditorium hall along ration card ke ronamai pedoponsi Amri Eliang kangke palo Amri soching duaramla hamren lapen rong khangarat aphan kadukabe pak suri ke thomra pharo hinira troxi kebra troxi ang bongpen pak pharo troxira inkoire hini an akimi ration card ron pontanglo mayalong kadukabe pak suri ke thomra pharo hinira troxi kebra troxi ang bongpen pak pharo troxira inkoira hinian amithang akar hordal atumaphan arideng pipajir pontanglo mayalong iye mongol sing timung pen ajok ration card ke an akenang sot apatha klar dak pen than pachini po sonsi bangso ration card laki sangaphan chot lapkali bon sitami sorlo atumaphan urunodoi pen chenglok prek jama sayalong takachirap imme thedu ration card laki isi documents sonsi kaike takachirim pame akenang sot mayalong lapu alhisar poman pen kachetong dun uping maslai pen ajok mayalong kadukawi atumaphan keron ponalong kelong dun dia tum setame methang local yem MSC atumalong humrilote long lapu lapen kadukaweta ke apply tang amen an long lap jipusi pachini ini dak ola sampen tenglok tak Amri ele Constituency Aparmanda akimi ration card keron yidak amren reng bohom
Auditorium Hall long si Padubon lo si Amri ele apartment ke ration card total ke 2,275 akimi lo non ke sangkyon lapen ke 15,173 lo serpini lada ke ron abang ke 722 beneficiaries ke 3,277 beneficiaries tumpan si ini dak ron lo Amri ele apartment lage National Food Security ain ateng itu mah Bharat Sarkar Narendra Modi ke japor na sarkar si labakso ration card akimi aprang MP lekan aur aprang da ron long lo seda mane non itum asam long ke penangan aku scrutiny pamea api ke aku tutu lo lasi itum ini da lahai akimi aku ron tulung lo Sana pini kilong lilang atong komentar sila tong nakuron. Non pini lada ke mane aku kaduga pana already mane ready et lo ration card amang ready tang lo la meta homosti long si MSC homosti bai seron ko karon lada ke kaduga panle lada seron lo bolote apor na ko gia pa ne la ada meta homosti long si ron Amren rong sutia long tuar prong do la so tuar mentu pensi Hamren sutia long tuar prong forlen Forlen labange tum la ini inisiatif bom lo kam ceng bom lo tekap bom lo lagi klaim ko itu masih Dr. Tuliram ronghang dulu alang li pe apon na pen lagi ini klaim bom MP rangi tola MP ke pini lada kebangia lam lo seta alang li mane Delhi dulu session gitu apa sih alang li wangun ide tamat sih itum dulu Karbi Anglong Autonomous Council ya iem mengusung timong ganceng lok objek kru MSC benda sojeng MSC itu orang par sangu itu dak dulu la bendela state bendela non malom hur ki chodut APHLC kimia songke klanga pathak Singhason Constituency penta pherang kiamai ke pha lakhain koi Singhason Constituency APHLC amai phula pen chun banga tum pen pherang kiamai ke pha pot la solong non ke wangji APHLC kimia song ki sengalong APHLC ki kroyarat doan ki dundi de chia phansi tuningri pedopon la son si non kimia song ke klang la ki APHLC aphan jakong ke pabob tun chia phansi la so song mati akimi APHLC ke seng la si radatum ki dundi de nangji puta lamthi peklang to pini nona por nang litum terang ki tum phan nang chuhang pen ibang apot nang litum terang ki tum phan sita mai kuru ki par biglo jasemet pini ni litum la non ladak APHLC Singhason Constituency a committee koi pet terang ki amai ki pha alam thegela hello non nang ke leji la December cheklu lo ho tarik 3 troxy ni 5 troxy arni difu go boys feel along la BJP pule pute ta choklo la tum meeting ketan ke padudi pula bang solam ke puthak nona lom mo chu ta sonlo la si hala bang so amai along mai ke bang room ke la ke hala dak ke chu pha tum sitami amen ke chi tok hai he apen la tum asong ki mi ki sengi palam sitami lang lo la si hala bang so asong ke seng ke la ke jasemet APHLC amen and pensi la tum ke seng ji la puson si alam klang lo la si kado ko be nilitum Karbi Anglong rat lo la pendak nilitum jasemet Singhason rat atuma phansi tami la bangso media hoi pen ajok kachuning rikang tum ke la helo nangkele ji tarik 3 troxy arni bangke la bangso mai ke lage dunde de nangi la bangso mai ke lage nilitum APHLC hoi pen le lage ki hangali la bangge arlu pen ke lage BJP tum abidi pensi la bangso amai ke hang la pochi lage non ke do bom APHLC asong ingtang rak lo non ke wangji MLA ahoda bangke lage APHLC tum ke hai thorji angdeng si lage kado wita chini thek dak lo la so pot si
la tuma bang kepa bob dun ji phan APHLC aja kong kepa bob dun ji phan APHLC nang chi krong dun thusi rada tuma phan kepa pamang huji asai sila tung ke claim lai ni li tum chini lolo la si thelam BJP atum si laso program ke parents je phan ke toy ku kachini dam adim ke lahelo non het jong tarik trok selang litum labangso asong seng pulo kia bak angbong tarik tre troksi pulo tangte kom ni nerke bak si deji hadi lanang bong latum lapuan poisa ke onglo arong tin si latum gari ke toyji to an aja kong do pulo tangte lake akapre kali lake BJP atum RSS tum pen atang kaji la posi la non la bangso mai bangke lake BJP atum arlo pen ke BJP atum ke to pen si ki claim ithelam gi pudon kang tung la hello hai non thana ling seta APHLC non itum jaiga thar ke japon APHLC ke tang treng la ma tidi lasi laso nangai pa bob don ji bo phan se la tung ke por gi lo seta ithelam lang ding tame laso song ke lage jong he seta lage lasting te arjing te non ta arjulong lo a meeting ke non sigi doi lang seta la tung ke poisa nang chi thia lo to bedi poisa nang chi thi pangcheng alu alam klang alu la so posi la so song ke lage lasting te lasi chethana ling seta alang litum party amhang thekji pathekji akapre ku bangani litum puduna thaive seta la itum khaya phan ka cherai kom pula bangso intang kring ka che song APHLC po amendo gogle APHLC pu nang kichi pudun bogela pan ke thek the di ka che seng thek the ki tlang plek man me pu me le hedi la ana ki man meta party nang seng dun haima pu me le hai ding akaprek seng akaprek ka party men irno ni tungi pu dunya thaive seta la pan ke thek the ki man me lo ma di la APHLC pu nang chi krong dun ngi ki nang lake ahogalam si puji non APHLC kaduko we claim sa tuman seta labang so party ke leke khailong ria phan kachisong party pa join pen kidu kela rongara ratum theng chu jor chot han chu jor chot chongda chot atum bang tangka mahanang PC labang laso party phanang pathelo jong si nang pri dunjia phan bor I polo tangte lage ki priya tum ta hala kidu kela tum hirjuno kela tum ta poi la posi la so party ke lang dun ding ta me lage arji ding de non masi jut ko la hello Khel Maharan tu Bokajan LAC apartment me senpen ke pajut pon mati jong ni phai kre phorni hanjang langso sport association ke pathu aklamalong Khel Maharan tu insam jenpen ke jon pon son se jai me kalong alhi sar po man pen Jivan Chandra Pathak HSA amaipu man pengalhi Monsur Hamed Muzumdar ADC Dipu Sarading hi Bokajan Lems chairman Vincent Ronghang Chukihala Town Committee Chairman Relief Ronghang DSO Difu Hemaritokbi Have Rongpi Anparta Manpeng Kido Ketikidingatum Chetong Dunsi Aliralo Pidun Adun to Department of Sports and Youth Welfare Government of Assam Lapen District Sports Atumpenta Patir Piponsi Nipai Cricket Hompen Crepo Mati Jonga Chiklo Surhini Rankora Priya Parman Bokajan Legislative Assembly Constituency Level Competition Chipatepon Bangso along Chipatepon lake athletics, chess, kabaddi, volleyball, football, kho-kho, road cycling with traditional cycle high hui Chipatepon Labangso Khel Maharan ka Chipatepon along ong dungari sui jangatum Chipate dundo lapena mithang ke thek anki Chipaklang dundo non Bokajan LAC level along ke thek muchot kangtang muchoratum anki district level along puthot Chipate dun thulongpo district level pen lote state an parke national international setami apuna chak chokli matum amana bangke Chipate dun thu longbompo nona kaike ke pathu thek serpen setami mission warring oversight Chipalong dunun news text report Karbi Anglong news